lihip, pati ba naman yung tugtog? Ayoko niyan eh. Eh, anong gusto mo? Eh, gusto ko yung ano eh, yung... Ba title nun? Hindi ko maalala yung... Tang, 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 tang. Teka, sandali. Hindi ko marinig. Sandali. Ano ulit yun? Ano ulit? Tang, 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 Tan. Paano? Tan. tang, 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 tang. Bilis! Ganon lang? Ganun lang hanapin mo yan. Nakalimutan ko Sige. title. Basta... Tan. Tang, tang. Liki. Sige. Tang, Tan. tang, tang, tang. Tan. Leveling yan. Have you ever been hated or discriminated against? I have. I've been protested and demonstrated against. Picket signs for my wicked rhymes. Look at the times. Sick as Hi, the sir. mind. Can Hi. I help you? Oo, may hinahanap akong CD eh. Ano ko? Di ko alam yung title, pero alam ko yung tunog eh. Paano? Parang ganito eh. Tang, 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 tang. Okay. Sandali lang po, I bet you now ain't you mama. I'ma make you look so ridiculous now. Sorry, mom. May customer tayo, naghanap ng CD. Anong CD raw? Hindi daw niya alam yung title, hindi ko rin ho alam eh. CD, hindi alam ang title. Hindi, pero parang ganito po eh. Tang, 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 tang. Paano? Hindi ko mo. Tang, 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 tang. Wala ba tayong stock dyan? Tatawag ako sa kabilang branch, ha? Sandali. Hello? Pare? Oo. May customer dito naghahanap. Meron ka ba ng CD na hindi yung title eh. Pero yung parang ganito raw. Tang, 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 ha? Hindi, tang, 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 tang. Kailan pa? Next time, ha? Okay, bye-bye. Sir, out of stock na raw eh. Ako, hindi pwede mangyari. Naglilihi yung misis ko eh. Pag hindi ko na iuwi yung CD nung tang. Tatampo yun eh. Sir, kung wala nang mahanap na CD nung tang, mabuti pa gawan lang natin ng paraan. Pasok po tayo dun sa loob, sir. Halika, dali. Sumama ka na. Halika, dito sa loob, sir. Halika. Eminem show. I'm sorry, mom. Hindi. Nahanap ko na. Oh. Hindi naman. Gusto mo? Talaga. I love kita eh. Love. Shoot natin. Oo naman. Sige, pakinggan mo. Re-record na? Handa na po kayo? Sige. Tang, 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 tang,